Si Kamagayam, sumur ka. Ni, adam sa nga ili ni Mary. Makaisturbo ak sa amot lani. Ay sos, kasla di ka pailan na irwam. No kasla bumalay kami mutan dito'y balay tigayim me. Alalaw may kakiting. Mere, ada sa nga ilaim. Oh, Tino, nasaya tayo may ka. At dadagiti gagayam ko. Ay, ala, umay kan Jenny. Makadisturbutan ka dakwada. Mapantan iti silid ni Mary. Okay, lalaingan nyo ah. Talaga anaangaw dagiti gagayim mo, Mary. Talaga kas tadagitado ha. Iso nga irwam mo, ti bagim kadakwada, Tino. Oh, nakalagip ka mat ngay may. Wen, Mary, tao may ko'y pakada ti idadahanon mi kuman kanitatang ko. Ha? Asawaan na kun, kasta ka di, Tino? Wen, Mary, oray gat agayan ayat tamutin. Agkasarta na. Ah? Kwa? Ala, kinilat nakmat, Tino. Kasaradagusan, 20 pa latitawan ta. Nalakadaw day ta pa nag-asawa, Mary. Dagitin tupay katauban ta, kit nakaununadan. Addan sagdatalo kan sagduduang anak da. Agkasarta mutin. Sige, takasaritak da mamakan pa paano anya ti kunada iti dayta. No palubusan da ko na mag-asawa. Sige, dumanon kay Tino. Ngam no di dapay kayat. Lading itag Tino ha. Ngam, jak mabalin na tubngaran ti pagayatan dagiti naganak kanyak. Sapay ko matamawatan na. Adak manay, tao may ko amun ti desisyon dagiti datakkel mo, Mary. Umanugot da kadimot lang agkasarta. Kwa, wan Tino, iso nga ibagam ka ni tatang mo ta dumanon kayon. Kat pagsaritaan tayon ti panagkasarta. Oh, agyaman ak, Mary. Agyaman ak unay kan ka. Sige, ta ibagak kinitatang ko, ta dumaron kami. Sige, nakasaganan tayo nuwang kan baka maparate. Intong kaaldawan ti kasaryo kin ni Mary. Tulagin tayo pati kasar atatan. Kaiso nga raod. Ala, inta nga rodan. Tapno mapagsasaritaan ng ti panagsimpayaw iti kaayal-ayat mo, bro. Saur ka, Mary. Wen nga rod ah, saor ka talaga, Mary. Ha? Ala, dagiti adwa. Rugyandak man na nasidiran. Kasano? Di kag tungtung pal iti tulagan. Nakitultulag ka pa'y lang nga rod no di mo matgayang matungpal. Wen nga rod, kunam nga gigiddan tayo at talo nga agkasar. Ngam di ka matagtungtung pal iti saritaan. Sorry, no pakabasulak ti jakpan nakatungpal iti saritaan tayo, Lani, Jenny. Kastamat nga minti kayat mi iti nobyok. Kastamat tandag iti dadakkel mi. Di tanto matlakan ti turong mi. Iso nga isapsapa mi, ti panagsimpa mi. Saor ka kit di ah. Please, maawatan dak kuma, Jenny, Lani. Di dak gurguraan. Pangaasyo. Awan mo ti agbaliw nga uradan ton asawak. Kan gayim kayon tulat ta. Promise. May mayat mutla nga tilinangan tayo itatabalasang kapay. Sa balin tulat tanod dan asawam, luka. Ay ayatak nga rudmat ni Tino. Diyak kaya tapaayan. Ang mga no sumapul iti sa baling asawaan na. Makamu ka. Nagsaur ka talaga. Saur ka, Mary. Kaguradak na kiti gagayim mo. Pasugnod dala kanyak dayjay Tino. Iso adi ka madanagan. Mary, Numabalin nga min. Awan ti umuna kan maudi kada kami ang makiasawa. Masapul ko makano nga gigiddan ti panakiasawa mi. Anya ngay nga ron. Nairanranamat nga umununa ng isuda. Padya kamawatan dak tumatla dagiti gagayim ko, Tino. Iso nga wan ti rumba nga pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Nay, si kamo gayam Jenny, balasan ka. Adda ka din ni Tino? Ha? Apay? Anya gagaharam iti anak ka, balasan ka. Adda na patag nga ibagakyan kwa na, Tata. Adda ka di?
Uwan, adda. Ay, sige, sumrag ka. Umay ka. Umunag ka, balasan ka. Awisan ka kumay ije balay, Tino. Ada okasyon. Anya ti okasyon, Ginay. Basta, maamuam to. Alan, mapantan ije balay, Tino. Mabalin? Di ka agdanag. Umay to ni Mary ije balay. Kasta ka day. Sige nga ram. Mabilaan ta, grubwatak, Ginay. Itay pala umininom tayo tarak. Awan mo't lang. Nagitidad dumapayas sa ngailim. Kasangay mo. Duduwata la dito balay yun, Ginay. Kunam nga umay ni Mary. Ayan na ngay. Ay na, sumangpet dan to inton madamdama. Paumay da siguron. Orayan talatan wan. Jakon inserateri daw. Sumrak dan tulatan inton sumangpet da. Ang Nagpasaklot ka mo tan kanyak, Jenny. Ang mga Jenny, ada akon. Apayakas ta tilang ngayon. ay, nasaya at adda kan Mary. Agtugaw ka. Kinapudno na, Tino. Nabayagan nga gayatakkan ka. Ngam, nasakitan na kay ni Mary ti inaram mo. Angam, saan pa'y anala daw ti amin? Saan kayo pa'y matanagkasar ka ni Mary? Adda pa'y gundaway ko kan ka. Idi pa'y lang amin nga. Nga agayatakkan ka, Tino. Lani, anya ka din dito nga ipagbagang. Amumot agayam mo tinubyak. Diyak mo't siguro pakabasulan ti panangipudnok itiriknak kan ka, Tino. Ay, sus. Ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang irok maiti amin ko kan ka. Basta maayat naklaeng. Umadanin ti kasarmi kini Mary. Amok. Awang pa'y tinapasama kada kayo, Tino. Iso nga irok maktidayaw ko. Basta maayat naklaeng. Naimbang nga oras mo, darling. Darling tarupam! Anay ko. Apa yan? Anya basol ko, Mary. Di ka naging dede mo, traidor! Manangalilaw! Mary, please, lukatam ko matay ito eh. Please! Manangalilaw! Please! Asinatan! Di kan kaya! Umadanin ti kalay sa ta, Mary! Sumapol ka niti sa baling asawaan! Manangalilaw! Agsinatan! Anya? Dayta nga, Meg. Tadi mo linapdan ti gartem mo itilasag. San matasyak ti masidag? Isuda ti imay ng sulisog kanyang tatang. Kitirigat na, si kamay ti daki sa itan. Anya nga, kagura na kanyan obyam. Apa kas jay? Apa kagura na tatang? Kit isumat tayo ayatag. Amumag nga aggagayam dagiti talaw. Anya amum nga, no tila indandanon dan ijagayam da. Apa kastoy tatang? Sana mabalinda ito'y. Masapul ang makasaritak tinubyak tatang. Masapul ang maurnos ti amin kata kami. Umandanin ti kasarmi kini Mary. Ala, inkag pakasikin ko na. Bareng kasyan na ka, anak ko. Jenny, ada ka din ni Mary? Adda, ngam nakaturog. Di mi mabalin asingaan tamat maturog. Uray sumagmamanula ang minutos. Anya nga min ay ati masapol mo kinkwana. Di nakamatlakayat ang makasarita ti gayem mi. Wentino, iso pumanaw kan man? Saan ka matlakan o mapagtal ka na lalaki? Saan ka napunoy ti gayem mi? Lani, Jenny, anya timbag bagayo ti gayem yo. Apay kaguranak batan. No ti pagarupam kat pinadakas da ka iti gayem mi, nagbidot ka. Wentone, apay nga minadi mo damagan iti bagim, kat basol mo matlaang. Amok, pinadagas nak iti gayem yo, Jenny. Lani, di yo kumamat aramidan ti kasta. Saan ka mapagtal ka na lalaki? Wan, nalupoy ka, Tony. Saan ka ang maibagay iti gayem mi? Apay kasta kayo itan kanyak. Kasla kaguratak. Idinto tayo di. Kitda kayo pa amis mo ti Ustan! medya. Pumanaw ka kidin, Tony.
Saan na ka nakasapulan, tigayim me? Pinaunlak ni Tino, balasan ka. Tadi mo magkanukayat ti makisango king kuana. Tata Bistre. Apay balasan ka. Anyat problema iti anak ka. Apay adi mo magkanukayatan. Umadanin ti kasaryaw. Aldaw laangan ti moruray balasan ka. 5 lang aldawan, kasaryon kinitino. Aywan, at to'y balasan ka. Papa ito dyan ako. Uray saan kanupay anadanon ti kaaldawan ti kasaryaw. Isuot mo kanon dahi ti asingseng. Ikaton yung tulakanon, inton kaaldawan ti kasaryaw. Tata. Alan, awate mo. Isuot mong balasan ka. Ibagayo ta isuti umay makisarita kanyak tata. Ha? Sige nga raw, balasan ka. Ibaga kinitino. Apay, Mary. Anyat problema. Ibagam ko makanyak. Tapno amok mati kalkalintagak. Sigamat nga mintino. Basol mo Awan tin limad dagiti gagayim ko kanyak. Imbaga damin nga inaramid mo kadakwada. Tinapasama kiti nagbaitan niyo. Siya kumamot itong gamita, Mary. Sakbay na. Kahit ko tagkid daw iti sorry tinaramid ko. Uwan, aklunag. Basol ko. Nagbasulak, Mary. Nagpasulisugak. Ngam tinggam kumamot at isad ko, Mary. Pangkasim kumamot. Sige, Tino. Danggag tiyan yaman nga ibagam. Aw-awi sandak da Jenny kan Lani. Agpakpakaasi da Tino. Maudi ka nun apa nagkukuyog mi iti kinabalasan ko. Takasartakit nga rudan inton maminsan nga aldaw. Sika, Mary. Basta ganag kaya ti papa naman. Abay no sumurutak man. Ala, saan ang Tino? Agbati kan. Amo matanda iti gagayim ko. Naimon da unay no adda ka. Iso agbati kan Tino. Di kagdanag. Agawid kami tumatla no malam, Tino. Promise. Sa dino nga minti papananyo, ya. Iti ka no lugar da Jenny. Agsubli kami matla no malam. Tadalugan nga aramatan mi. Tilugan ti kasinsin na. Sige nga ron. Agan manag ka kung mga ron, Mary. Di ka ko mapalubusan. Jakat aguraan da ka dagiti gagayim mo. Nakasuotin king ka ti wedding ring yung kini Mary. Talaga kas tatang. Tapno saan nga arman ti sabali ni Mary. Naitalin iti pusok ni Mary kunak man langan. Das ayama day jaya pang tinglam king kuana anak ko. Sa mula maibaga ti kasta. Nunalpasan ti kalaysa. Parbango ng Chino. Di pa ilakan si Mang Padamere. Kung dagiti gagayim na. Huwag ka nung ano tatang. Kastati ko na dagiti dadakil na. Ay sus. Ay, kasano nga rudeng ngayon? Kasaryon no madamdama. Aglawagan no madamdama. Ngamawan pa ila ginubyam. No di pa sumangpit. Itantan tayo pa lang di kasar tatang. Urayin tayo ni Mary. Tama nga no adala nakataktakan na. Kuwan kapilitan na kasta. Barang sumangputan aging ga madamdaman ni Mary. Sino na ko? Sino? Petang. Mapanta ka nun iti balay na Mary. Takayat ka kano ang makasarita dagiti datakkel na. Wantang. Mary, apay ka sa tilangham asimbango kanyak. Kaslasaan ka naragsak. Mary, nagsao ka kumang. Anya ka dito parikon. Kun apay nga, itakala na gawin. Pakawanan na ko, Matino. Sana na matuloy ti kalaysata. Ha? Anya? Ngam apay? Kan, isubli kong dahito singsing kan katino. Ha? Atoy, labing itag, ngam, saan gayam asikat ti pakiasawaang. Tadan sa baling ay ayatag. Anya? Mary, di na kumamarabakan iti kasta. Pang-asim.
Amok, sakto ayatam. Andan sa maling ayayatag. Kanada pa yan napasamak itinagbaitan meeting, no? So, sorry. Pagawanan na ko, ma. Kan, inala yung tisubsubli na asingsing lolo. Wala. Tayong pilit na maging sublikan niya. Kas makita mo tabaw. Wa sing-sing dadak lagi tiramay ko. May sayti kan nawan. May sayti kan ligin. Aya. Diyak mo. No sinugsugan lagi ti gagayam na saan na makiasawa kanyak. Unwan niya. Tatipay kasinsin ni Jenny agayam ni Mary. Tilangi kasal idigin ni Mary. Nagsakit na niya. Pasamak, abok. Lolo, agsangit kayo matan. May palagi panay tinapalabas kanya ka po. Kasi sila maririk na kumanay, tinarik na idiimba, tinak ni Mary. Lolo, nabayagan day di pasamak. Di kay pala nakalipat. Apo, si kanto may tiltila sa salunsunan. Iswa, may palagi-blagi nga rin tinapalabas kanya. Iswa, naglalakayak amaraw na po. Nasamaw, agsabat to mo lang tidalan may ganamerang. Napayak ka po. Kasi nagbabawi ka di nangasawa. Kan, mabalin nyo latamot yung mga asawa no kaya tiyo, lolo. Mabalin pa'y. Ay, tanan, malikong. Sembay sa tintulang putot ko ti agdayapar. Saan tadwa kamintong agdayapar? Tanan, ay, lakaya ko na po. Lepasebo na tasuran mo kini manang biyanang, apo. Ta agpatinggalay dayan ti istorya to'y luwa asing-sing ti turamay ko. Lolo, ariglado. Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming-minidan nakaamamo arupam? Ni so tumet, nubya naklang aruden, ngem kasla ka pa'y agar-arum kanya. Uray pa'y nga taagasawa tanton. Kasla armen kan tulata. Ay ayatin ka ngamin na talaga. Ay ayatin ka mo't, sutong. Okay, kasano nga rudan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan nagayan ayata. Kat uray Kayat ka ngaminan nga asawawin. Ang mga numaagaw da kapaliti sa balikan niya. Ala nga rod, makaamu ka, sutong. Dumanon kayo nga rudan, no kasta ti kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina. Anya? Ay, nabiit kayo pala nagayan ayat. Ikasarmaon. Ay. Agpalabas ka pa imot ay, ti sumagmamano abulan. Uno taway no isaw. Ay, ba't nagbasa o soto anak ka? Baka lawas pa lang nga nagkinaawatan niyaw. Agam-amo kayo pa yan ang bag. Amon niyaw, ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Na ulim a babae. Na emma, na singpet. Kasda ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas kadag iti daduma di taawak wakirat. Tumaron tayon. Ay, anyat makunam lakay. Apay, makaas-asawa ka launa yun ay asutaw. Di mon malabdan. Basta kayat kung nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken kasutaw. Nakapimpintas nga may dilig itilangam. Anyamot kasta pa nagsasao yung tatang. Guwapo ak mo da. Why, ang napintas unay ginubiam. Kasi jay tilangan ni Rosana Roses, hindi kalaplap satan na. Iso nga raw da kayat kun nga ikasar, taama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaiso na akinayat nak.
Iso nga asawa akon. Nagpintas mo di asawaan ni insan ko, nanti. Nakajakpat ni insan suto Wen nga rod Ay wen, dumanon kami ntaw, inton bigat. Ada pagluganan ang mapan ijay lugar tinobya na. Sumurot ka, bele. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man mo, ti lugar na pa kay kamangan ni insan ko. Nala nga raw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga agrubwat. Pumarbangon tayo kanaw. Tangay kayaten, dagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan, abalayan. Ay, wen, aabalayan. Aganat mo't nga may na mga asawa to'y anak may. Basta daytoy ti unay ko, suto, barok, Tangay kayat mo nga asawaan ti anak ko. Sikan ti makamu ken kuana. Sikan dakin kargo ken kuana. Ket sapay kuma, taya tamitag nanayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgek unay ni Sarina. Ikarik na. Jakto pal daangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiag to akasla reyna. Siyak ti agtrabaho para iti pamilyak. Agtalina ito lang iti balay ni Sarina. May kagyaman nga ron no kasta barok. Ket no bilang di munton kayat tanak ko. Ket kayat mo na sinaan. Isublim iti nasayaat kanya. Tas aawat aklat takang kuana no bilang laeng. Eh, jak isubli ni Sarina kada kayo nana. Ay ayatek ti anak yaw. Ket ayatek pati ti mading ugali na. No, adaman bilang. Kawan na. Kasta tinapudno nga gayat. Ayatem, ti si bubukal na kinatao ti tao nga ayatem. Nala, intay nga ron pagsasangwanan day tayo naluto at taraon. Abalayan. Ante, saan tayo kadipay nga agawid? Rabiin. Umyan tayo kanaon, tasapain tayo ti agawid, nubigat. Nabartag mo nga may ng tay driver tayo. Anya? Ay, ala, nariga mga agpaiso. Ang mga noan niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver. Nagpintas ti lugar da Sarina anya, ante. Naglawa pa ti paraangan da. Uwin nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi nukas to'y asulag. Wen nga ron, ante. Uri awan silaw tas lagmot. Nagdakkel di bulan. Ha? Ante? Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, jaka mo Ni abalayan sa amin. Ada siguro kinatawaan na. Kasla saan mo't abusis ti bakit jagat katawa, ante? Unaw, ni Sarina. Nanala, agking kinal. Tilda sigaraw kan ni Sutaw. Sarina, anya ka di talaga tikat katawaam. Gusto na. Itay pa ako manatawa ka. Di mo mo't nga ron ibaga tikat katawaam. Ay na, pasensya mo ti anak ko soto, Talaga akastana no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, ano? Kasla kastan, sana bagtape na anak ko, Tasag paminsan mo't lakas ta. Kan masapula bantayan, tanudad duma, tumaray arumwar. Anya? Jak man amo no may ranran na laeng wano anya. Katadaken ka no maupay kan ni Sarina. Adapay gundaway mong agbabawi, barok. Ay, saan na nang? Ikasar ko lapta ni Sarina. Kadaken ka dayta, Basta bantayam nga rod anak ko, Ulitek, si Kanton, dakin kargo kan kwa na, asawam ka nga rodan. Wala na. Ay, timarayan! Kamatam ni Sarina, asultaw! Wala na. Sarina, mabit lang. Uray nak, di ka tumaray. Sutaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, kwa?
Agin kinamat kami lang nanang. Gagangay iti agayan ayat Agin nantil da nga kinamat. Ah, Ala, agsagana kayo, ta nakarubaton ti driver yaw. Umuna kayo nga agawid, ta sumaruno kami to kani Sarina. Apay ngaya di kay nakikuyo ga nagawid ka da balayan, sotaw. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawid kami to no sa aren na silag nanang. Ha? Ay, sa bagay. Wag. May mayat no pagkalmaan pa'y tanak ko. Ano kasto yung asalag ay talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan tadimon ton maanusan tanak ko. Isublim ko maana saya at kanyak wan. Taure kas tati anak ko napatigunay kanyak. Takakaiso ng anak ko ni Sarina. Kumusta ang tirik nam Sarina? ala. Apay akum kumustain nak ngay. Kat sigud mo't amayat tiriknak. Agyamanak. Limpyo man na nakasarsarita to'y nobyak. Dita ka di pa'y agawid ijay lugar yun. Kunam agnaid ta ijay aging gati kasarta. Uy, Sarina. Agawid na nga rudan iti balay. Yam ammo ka karagiti kakabagyan may. Bakit? Ada nadlaw mawit agbali na manugang ta. Nadlaw nga. Ay, anyat kaya't mo asaway lakay. Hindi na pantayo di manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam agmaymay sa. Anya, ke normal mo day ta iti taaw. No ada malagip mau ang makapaisam. Ke sana baliklikan ti panagisam mau sanaya. Wala hanggang sa balay di nadlaw ka ni Sarina. Sa balay di panagisam na. Anya, Akin agtantanamitim painokwa. di lamad madlaw mo alalakayan. Overthinking ka may. Adan sa matiltililing jagbali na manugang ka. Anya, agulay mo ka mamay. Tila ibagbagam. Lay, Na, the tricycle la si Mardang iti batog lakay. adan ti anak ta. Kadwanan ni tililing. Sarina ko na kuma. Kita ta pa nagsasaong. Tama nga no, ada makanggigan ka. Kat maidanon pa'y kundi Sarina. Kababain. Panang dadaal, iti agbali na manugang ta, tikasta nga ibagbagam lakay. Malalala, ingkakit sabtun idan. Tanay, nagadaw ti kargada. Unay kadaswertimon ka anakan. Nagpintas tiagbali na nobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samad. Nyangkel karinyumad. Saan ba na? Jakto pa'y nagparigat na nangaram ken kwa na. Oo, patpat siyam. Imposible mo't daytan Ado matarigat tinagdalalam sakbayan na pasumbat mo. Amangan ado pa'y kwarta tinagastos mo ken kwa na anya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo ta, Uncle? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na, nakapapal ka kaanakan. Kuma, adamit masapulak akas itinobyam. Napintas, napudaw, sexy, kinkaubingan na. Itikas na atawan nyo, Uncle. Adayaw na makasarak kayo, itikas tinobya. Malaksid siguro, no? Ato ti kwartayaw, mapalbalin pa. Angam no kastang istambay kay lang arudan, artek kayo pa. Asino nga, ti mangayat ka na kayaw. Grabe ka mo't ngagsasaw, Soto. Gapo talaga tsamba kay tinapintas sa nobya. Kunamot na na sino kan ngagsasaw. Limastog kamatan kanakan. Nini, ay isan mo taangkan. Ibagbagak lang tagpaisaw. Ano ti mga apal kanyak Sarina? Apay ko na. Apay, sutong. Wala, ta nakatumpungak ka na tinapintas anobya. Kat si kaday ta.
Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod ano kasta, Soto. Uy, Sarina. Ay ayatin ka, nga oray anyapay ti kinataom. Isong nagsagana ka. Tainton madamdama. Mapanta agis tambay iti paglaklakwan da iti barbecue. Ano ti tattawi jay ka? I-display ka man ano biyak. Sika ti kapintasan ditaw. Awan ti kaskan ka napintas ditaw. Nagningisit dagiti babalasang ditaw. Manmano tinapo daw. No adaman, naasawaan na. Kasta aya? Iso nga ag-short pant ka no madamdama niya. Kan agis sleeveless ka. Tay ore lang makasisirap ti pudaw mo. Ta paapalak man lagi ti babaros akalugarak. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinobiyam ka anakan. Puro nagkiting. Makasisirap ti kinapudaw na. Sana balay ta bagbagay na angkel. Wan nga raw. Ay no, nagswerti ka talaga ka anakan. Makapaapal ka. Ay, saan lada kayo ti mapapal kanya angkel? Adu kayo. Kita nyo na iti babaros ditaw. Nilatan Sarina atin nakaiturungan na iti matada. Wan nga raw. Apay. Awan lat kabsat tanubiyamon kanakan. Ay, awan angkel. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. O sige angkel ha. Ta mapan kami biit di store. Inak pagmeriendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada ije poon ti kalamansay di tarubayan. Kita amanay. Na. Dalawa nga makita di tayo ta silag ita. Ha? Ala. Anyat kukuanan. Nakangatumay dagiti dua nga ima na. Santo. Ag tilay. Makita. Lihos tao niya kunak. Ada tililing na dito babae. Tangiwat mo. Mangag na kalakay. Masapaw lang makasarita sa anaimbag niya anak ta bakit narigatan. Anya tililing mo't nga bagbagayo. Awan mo ta. Limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro, no, basik tibulan, anak ko. Ay ngam no dakkel tibulan, sumraw. Hindi pala anadlaw ko na takin ko na. Ngam nagul uli makaklay. Sumapol kan sa langan, iti sa baling asawa, manakaw. Ay, saan na? Ay, ayatak ni Sarina. Diya kung makasapol iti kaskan ko na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas, no kas Jemart. Adaman kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maalapay na dya iti agas. Ay, saus. Soto, anak ko. Agpanunot ka na imbag, Tanariga, ti mailawan. Lay, papanam, Soto. Inak man makipurdiya, angkel. Isupay ti panangdanda kanyak. Ha? Ay, katwan na kanakan. Kahit ginobiyam ngay. Imbate medyo balayaw. Asinot kadwa na ngay. Awan agmay-may sa ta rimarmot dananang kantatang, angkel. Ayaw. Ay. Hehe. Alang araw kanakan. Mapankan. Tapno saan ka amaladaw. Naimbag nga oras mo, Sarina. Anyat masapul yo, tata. Siyak ni Karinyo, angkel nak ni Soto. Iswa di kagbabain kanyak wain. Ay wait, kayat mo ti kankanan. Ha? Ay, katuwan tata. Adda awit ko. Sa nga bandihado. Wala, pastrakenak nga rudan na iti uneg ti pagsaritaan ta. Sapay lang kumata di nakkuraan iti daytong ibagak, Sarina.
Sakbay ngay bagak na ita. Kaya't ko pa ngay pakamo analawa ti dagak. Ngam ni Soto awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding, 3 anuwang, ken 10 ababoy. Nagadon? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan, saan ka ni? Awan nga rod. Adda atay baboy na ngem partyen mimut intun kasarmi. Aken, adda pa'y gayam lugan ko. Daan na lugan, ngem natibker pa'y. Pagserserbis ko no mapanak agpalingki. Ay, baknang ka nga rod ano kasta? Medyo. Iso ano kaya tinak. Duwatan ton nga kinkukwa kanagtisan ni Kwak. Ala! Kaya't nakaday, tata? Well, promise, nalabat first sight akin ka, Sarina. I love you. Kasanun ngay ni Soto, no aklunan ka. Amangan no agunget. No kayat mo, agtaraytan. Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam ngam ni Soto. Aga-agaw nga ulit traidor. Awan mo't mading inararamid ko kankwana aping inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bayamaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulan niyo? Jay ulit kukit niya. Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bayamon. Sana bale, tasaan kayo pa yan nagkasar. Lipat mo ni Sarina. Ay, nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarinyaw jay nobya ti anak tabak akait. Ayan ni Soto ngay. Ada iti silid na aglala daw, di pa'y nangan. Ala, bayam ta makailiw-liwag tumot laday jay. Naimbag ta di na ibaga asurutin na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken kwa na. Tawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan insan? Saan ka na naliday? Kasto insan, medyo naliday pa. Ngam saan una yun? Ay wan insan. Si Mang Putmutanda Uncle kan Sarina dito lugar tayo. Ne, ang tanang ka insan, ang mga numang riribok kamot. Saan insan? Idi damo kasla kayat ko tagdangran. Saan itan? No kasta, naklon mo ti amin? Saan na nasakit tinakam mo? Saan insan? Siyak mo't lang ti marigatan no gurgura aklat taidan. Sa baybay akon kasinsin. Oh, sorry na. Itay kapay lang agkatkatawa. Anyat katkatawa maya. Ay, apay ngaya kasta ka. Adan samad pangarwam. Taman madlaw ko. Basta kabos. Kasta ka. Ay, isublikan sa langan ka ni Soto. Anyati ko na! Kunak, isublikan ka ni Soto. Agsinatan. Kasta gayam Kasta gayam! Ala, ang diretso ka ni Balay na Sotoan. Di ka nagsub-sub lilitoy, Sarina. Ay, sus! Andiyan dyan maur-uram ngayon! Ay, sus, apa? Di balay ni Uncle Carinyo. Iuram ka nun ni Sarina. Anya! Abay ka no! Ay, diya ka mo Nagapadan sa ano? Ay, kahit, ayan ni Uncle yung ay,
Nakaruar ka day, di na balay na. Ay, hapa. Wanante, iso ti kadwada amang sabsab sa bitapoy. Ay, Naimbagatan na sabsaban na dagos. Diyay la kusina tinarugyan na nauram. Ay nasuto ka na kahan, pang-asim, umay mo sukunan ni Sarina di balay. Ha? Madyakon, tsak kayatan na niya babae. Di na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok, kitsure itinaramid ko, diyak amuakas niya na niya babae. Ano sa mangkal tayo taray mo nga raw? Madyakon ka na kan, kaya't ko na sinaan. Ngam di naman kaya't ti pumanaw iti balay. Nang, haddo ti kwartayo. Nagswildo aki di kalman. Isungay kan kay mo ti kwartayo. ay na. Ay, agyaman aklulit anak ka. Ay na, kayat ka anak ka. I love you. Igatang yu iti vitamins yu day ta Tapno kanayon kayo anapigsa. Kan gumatang kayo iti dadumo pa kasapulan nyo dito'y balay. Uy, nanakaw. Ay, agyaman ka. Tada kayo kinimanong mo atunyaw amang mangted iti kwarta. Awanan yaman na. Da kami maalat makatulong ka da kayo. Ay, wan, kayat mo ti bilubilaw. Taagluto ak para kada kayaw. Wano tinupeg, wano suman. Ay kakumpurme ano anyat lutuan nyo nanang. Sigay, suman latan anak kaw. Hey, hello anak kaw. Hey, nang yugak iti suman, tanagluto ak itay agsapa. Sumurot kayo, nanang. Kasangsangpet ka o naggapo iti trabaho. Nagyaman anak ka. Idisok dito'y lamisaan to'y suman Ah, Ay, wan gayam. Inikanak gayam ni ading mo alulit iti kwartak. Ah? Nagswildo ka nung aminang kahit. Doari baw tinted na. ah? Ay, gaya man niya. Dandan ni nalipatak. Imbag tayong palagip yaw. Well, nadamot itid ko kada kayaw. Ito, iti 2,000. Ay na. Ay, agyaman na kanakaw. Talagaan na nakam kayong anak. Tamuyo at alyawon tinaggapuan yaw. Ay! Naimbag lang nga gatang nyo iti masapsapol yo, ha? Kahit da kami matla tinamnamayan nyo, makatulong kada kayo, nanang. Wan nga rod naimbag kayo pa'y kinilulay, tananakam kayaw. Ngam jay inauna akabsat yung ay, ha? Awan pa'y maitultulong na kanyak may, Di yun panunutan ni Manong. Tama-stress kayo tumanan. Ay, wan nga raw. Ni manong yu asimut ti paka-is-stressak ijay balay. Hanya nga tatiluto kasi daan tayo, nanang. Ay kat makaammo kamot ang agbirok iti sidaam. Tasyak, nanganakon itirwar. Napanak ng restaurant. Ha? Intik outan da kumamot na, Ha? Sumapol ka iti trabaho. Tapno adda paggatang mo iti pang restaurant mo. Awan pa nga rodtiks di kumparik, nanang. Awan pa'y trabaho, medyo kalsada. Ha? Noawan agpatrabaho iti kalsada. Awanon ti pangalaam iti kwartam. Nan, kwartayo man kiday. Tayo na magumatang iti sida kay Gistar. Ay, dumawat ka iti kwarta. Imbes asya kumatikam. Awang nga raw kwarta, Mike. Intun adda kwartak asa kay tikan. Aha, manumutlat itad mo kanya. Limagasaw. Kanya nga raw, Mike. Kasagpaminsan mo ila trabaho. Ay na, sumapol ka ngamin iti permanente at trabaho. Di mo la tultuladan, dagijay kakabsat mo. Una ta di adal da, Mike. Siya nga ay. O mo na iturpos ka, o. Dak pa'y nailapas dahil ikaw. Wuna, tanakapoy mo ngamin ti utek mo. Basol ko nga raw na nakapoy ti utak ka, o. Basol nyo, ha? Tadi kayo siguro nang nakan itinatang kang prutas idi sikugda. Ay, agtalda ka. Saan adita ti pagibasaran? Sadot ka ngamin nga agripaso iday.
Uri ka sa no, mati pa nagripasok, edi ka dya mawawatan, nagitiliksyon kaw. Sadot kakitday nga giskwela. Ang talnakan, tamabanugak lamang sungsung bat ka nagitangay bagbagam. Kaya't mo ti makitrabaho ka ng iti boys ko di kalsada, Simo. Ha? Ay kaya ko ata dominate. Kaano ngay? Intun bigat, Simo. Kabarbaro a kontrata ti anak ko na jay. Ay kawan na tata. Agbalong kamay. Uray sanen, tayong kay tumangan iti balay. Tapaglutwag di babaw nun may, ha? Ay na, nagmayatang ngay. Iso nga do, ti dumdum tang agrasya, iti biyag yu tata. Tanaparabor kayaw. Ay na, more blessing to comes. Ah! Tukam kunam san akams. May met di comes, tanod ado ti blessing. Woo! Gana! Yuhuu! Hoy, tangiwat mo man si Kasimo. Kas kala maururam mo. Apay aya. Ay na, ada pagtrabaho kaon. Nagtrabaho kami di kalsada. Ha? Kalsada manay. Kanyang rog, ngay. Iso nga rog, mati kay batuga, may. Manuntulat mayawat mo kanyak ngay. Gagasal, limagasal. Di ka lamang mangtudin no kastalat ka basay. Nanang, may. Ano sa nyo? Ano mano maitag kaw? Di kay kaagyaman. Tada maitag ko akwartayaw. Apay kaya yung rog, nga di kay kan. Saan lang no saan? Basta gumatang kay ti kanam. Ag kanya-kanyatan si Mau. Una yun? Kanam ti kanam, takanak mo ti kanam. Apay ay, takas na kayaw. Ay na, nabaybayag kan atao dito'y lubong. Ngam awan paylat na aramidam iti biyag mo. Kita man nagkakapsat mo. Dakulan ti babalay da. Kan adda pa yan logan da. Ay, unay kayo na ya. Mangrugi kayo man na mangikumpara ka dagiti kakabsat ko kanya. Saan ka diyakas ta? Mga sawa kang aminon. Anya asawa nga ikaw ang nobya. Ay kat mang sapul ka iti armam. Tay baknang ti armam. Tay adda balay na. Tapno yawid na kan. Tay so ti mang palamot kun ka. Unay katikas ta pa nagsasauyo na na. Apay ay, akas na kayaw. Nagsuo kayo. Kalasana mga nagtawag kada kayo. Kaslasanda mga anakay. Kakarooro pa kayo met na yun. Kitam tagong mau. Agpada tanay. Medyo ti mga basay. Tamatayaw. Agpada ta. Siya nga roti kay ingas yun eh. Isumot ti ko na dagiti tataw. Ay agtanda ka man. Oh? Day di tatang mo ti karupropam. Sana siya. Anya? Simo. Gusto da itan. Nagawi din dagiti kakadwa man nagtrabaho iti kalsada. Apay nga pinanawan daw tata. Una tanay, sumipngit kaminan. No, di mo kabalan ti agawid. Ure maturog kan diti balay. May isa ha? Kababay, may. Ay, pasensya kayong tata. Kaya't ko lang iliw-liwag, ti madiari na. Apay, Simo. Ninang ko ha? Kanayon na kapabay na, may. Kaslawan sir-sir, biki di balay. Nulabsin tiyag sao, kasla kaya na ako napapanawan ni balay, may. Anya? Hindi, apay ngay. Ang mga ano da basol mo. Awan, hindi, amo ka pang gurguranti na kanya ke ti kawan ti ada lagaw. Kanawan na talaga na trabaho. Kinabudno na, italang agparte ka nyaw. Amok ti sasawat. Mas dawak nga road. At saan kamot nga inom iti nakaro. Wala tata, italang. Takaya ko ayaw awan tiri na. Malagip kumilat. Dadang iti bagbaga ni inang.
Kas naman sir-sir balay, may. Ala, Uston. Basta sing-singpet ka. Ipakita melatan na sayat ka tawan, barok. Kan pangasay. Di ka kumagar-arapit itimay ka ni Waswan, Simaw. Kas langay ako pa ikidin tiya gribil, day. Ay, san. Sana nasaya at tikasta. Why? Amo makidin ay tatata. Masaok lang kiday. Sam? Diyan makidi maramay? Ana? Ay, ana? Damagat? Anya day ta si mo? Danubya, ma'am. Awan pay. Apay aya? Mabalintagaran. Ha? Ala. Tila ibagbagamay. Wan kan saan la isumba, mau. Ibagaman no mabalin mo no saan. Tanusan ako, mangsapulak iti sa baling armay. Ha? Mabalintagaran mo no saan. Kat mabalin lata si mo. Kaya mau no saan. Ha? Wan kan saan lati kaya kung isumba, mau. Awanin ti adupay apalpalikaw. Kaya na ako no saan. Ano sana ka ni Loida ken Rosa tinaarman na Wan, kayat kasi mo. Ay wow. Agyaman ang rodana. Agasawa ta nga roda na niya. Ha? Sige, sikat yung maka mo si mo. Anya, ni Ana tinubyam. Pero na. Nagaram ako na. Takas tamit ti kaya iyaw. Kaya yung mga asawa akaw. Imbis apilya ko matagla kay abaraw. Sana. Ah, nagaram ka? Dayjay pay mo't apad ang marigrigat. Anya nga itipakan na ka. Api nga mi nga iso timang pakangkanya. Ngay. Siyak atimang pakangkang kwa na. Ha? Nagsasao ka? Kaslaad na pagkarit mo at trabaho. Kat pa extra ka lang mag... Ano sa katyag birok iti sa bahali at trabaho? Nagando pagtrabaho. Iso nga ikasar ko niya na. Ay, saan ta kasar-kasar? Ha? Awan usar mga kasar. Ado mo titarakin ko amanok. Apay masapol na baboy ken nung ti mapartay. Apay saan na mabalin ti manaw. Anya, ha? Di ka lagbay. Tapag bainak kumangay ka parehas mo ilakarnay. Ay, kan inayon kong tupay tay natiltil a baboy ka. Ate kalail din ti ropa na. Ay, sanang! Ah, Mangibabain lang tahandam nga kasar. nawan ti nakababain dita. Basta ikasar ko ni Ana. Manok ti handamin tao. No, kasta. Aga-abroad ka mat, manong Tonyo? Wen, Lulit. Flight ko lang ang Oraya. Ay, agpadatang nga ruda, manong. Uray siya, kagabrodak mat. Dakdakkel ti sweldo iti pagilya na papanak, Lulit. Ay, huwag nga ruda. Mabiit ta makaurnong no iti pagtrabahuan ta, manong. Ay, kuuna din ko. Ala. Good luck kada taadwa, kabagis. Itatagasawa kayaw. Lumasin kayaw iti pagnaudan niyo, simaw, ana. Narigat mat no papakpakan kayo latan kanya. Lumasin kayaw. Nangagyaw. Wine. Wala nang. Simaw, pag naudan tanga-tangay, nagbasit ya balay may. Ado kami ngamin unay ijay balay. Apay nga may, anagado kayo nga kakabsat, ana. Ha? Anak ngamin nga anak ide ni inang mau. Iso ana sardinas kayo ni ijay balayaw. Mala. Nagipatagder kami na iti kalkalapaw. May nanang. Sana problema day ta. Rombang lang. Nataengan kayo. Amuyon ter aramidin yaw. Agremidyo kayo. Nay, tunyaw, lulay. Inton adda kayon ijay abroad. Di kay tumang liplipat Di yung lipatan tay binulan nga allowance ko. Wan nanang, mabalin ayaw mo ta malipatan mi dayta.
Una nang, di kam tulumangan nga gipawit iti kwartayaw. Ay, nasayaat nga raw. Hay, naimbag kayo pa'y nga anak kaw. Adaw ti maitultulong yu kanyak. Ay, nagyaman na kada kayo anak kaw. Patpatgen kayo unay nga anak kaw. Ag-flight kami ni ti mabiit manong simo. Sikan ti makaamo kininanang ditoy Sana bale, agipaw it kami to iti kwartam. Kan kwartana. Saan na, day? Kababay, nagdaw-dawat hak. Makatrabaho, mate. Nga ureon na iturpos ka. Adaw ti pakipordyan, di ta, day. Nalangaron, makamu ka. Basta makaamukan ka ni nanang Tas ikamot lat adda ditoy. Una, day. Awan pagdanagan nyo, tadya mo baybay anti inatayaw. Papanam kakagrasya. Agpailihan sa... Wen man, tay nakman mang restaurant kaka. Kanayon kan sa mang restaurant Nagsabat taman idi na panalawasan. Sa idi na minsan nakalman. Kaya timbaga mamapang ka mang restaurant. Ay na, masadutak nga aglutaw kaka. Iso nga inak lamang restaurant ang. Nisumot la lumuklok magka. Ay, kitama. Mga numasobram timangan iti ado, kaka. Ay na, kakaiso na nga da pagkatang itinaimas amakan kaka. Malaksid no awan. Kan, enjoy yung timangan. Tanaimas pa'y lati panagraman. Kano nga ag-enjoy ka amangan ngay? Inton mapukawan ti raman mau. Kasano ang ma-enjoy mo ti agbiag no kasta? May kawak lang amin kay. Bigla mo ti panaglok magmaw. Kita madag iti kang kanam kaka. Tanay, narigatan. Ay nakas itinakuna. Enjoy yung timangan habang mayat pa'y ti panagraman. Ina man padigwan, ninanang itilinuto ni bakit a pinabay. Sigurado magustuhan na dahi tayo. Ha? Adagas asaw. Anya ngay dahi, jay. Ay, ninsaman hanang kaw. Ay, inakitain. Iyak pre kayak ti batay. Saan kayo pa amatay, nanang? Tanay taray kayo dito ospitalay. Iso na lang ta. Ay na. Una yan, tanapik taramit. Hindi pa nagsauyaw. Gapo iti pa nakaatakiyaw. Rimawot kay tumo ngamin iti karnay. Kayas ka makisada over kansanyaw. Kasano ngay ama aya ba dalulik kenton nyo ka dada ja brown? Siyak timang bantay kada kayo dito ospital nanang. Sadya kaya baka balsunak. Balsing nga? Balsunak Gapo si sino yung kuidaskan ka. Jak ugali da kita. Unay mo ti pagkikita nyo kada taon aya. Inakayaw? Balsing kay kiday. Samit ha? Inyag mi dagiti kawusming kanibaka dito balayo nanang. Kaya yumanunusan. Agnag kamin ditaw. Tapnod da mga sikaso kada kayaw. Anya sangitan nyo ngay. Ay kang kayam. Nagpauig dagiti kakabsak ko iti kwarta. Ikabil ko diti pita kayo Sana makuti da itaw. Idulin nyaw. Ta kwartayo la da itaw. Anta kwartami ka ni bakakaw. Tado timula mi anatag kang prutas. Kan makipurpurdiya kamay. Iso saan kami amaawanan iti kwarta. Da kami iti makamu iti kaninyaw. Sibo, Napay niya pagsangitan nyo aya. bakong ko siya lagabay na ka. Gapo iti
Kinawin ko kay day. Pakawalan ko ba? Ay, mapakawang kayo, tayo na kayo nga raw. Papagang kayo nga inang kaw. Si Kang Rene mo yung akide. Si Kang Gayan, di makasulong kanya kita. Wala, tadama nga ro ija abroad, dagiti kakabsak kaw. Naimbaki di ata, sana profesional. Ay, nagpapada kami lang nga profesional kadagiti kakabsak ka. Awanin na! Handa ka mamin di abroad ay. Awang ko man nagbati ang mga sikaso kada kayaw.